Assalamualaikum channel. Di video kali ini aku mau kasih tahu cara mengatasi slime cair. Ini slime cair banget tuh. Nih. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah dengan satu bahan itu sabun cair. Kita kasih ya, dikit aja dulu, dikit. Kita aduk-aduk deh. Ini masih kurang ya. Kita butuh satu tutup. Ini ditutup. Tuh. Lalu kita tuang deh. Sambil tuang kita aduk-aduk sampai dia menggumpal. Tuh. Dan bahan-bahan keduanya adalah kita tambah cair, guys. Jadi gagal. Aku janji akan membuat kedua yang gak gagal, oke? Kalau gagal kayak gini, tenang aja, masih ada solusinya. Tuh ya. Dan kalau kita kasih slime aktivator, kalian bisa buat dengan daya campur air ya. Dikit-dikit ya. Lama-lama jadi bukit. Itu mulai menggumpal ya. Gagal lagi, guys. Tunggu ya, guys. Yang ketiga kita pakai dulu bubuk. Pakai semuanya ya. Tadi kan itu bisa air. Maaf bising ya. Ini yang bubuknya. Masih gagal. Ini gagal terus. Jadi tutorial hari ini kita gagal, oke? Tapi jangan patah menyerah. Kita ke belakang. Oke. Kasihin sabun lagi yang banyak.